Tanü asenok timba ka, lokti nung jajaba. Tanabuba, Tsüngrem den jajabaji, lokti den aoba arogo. Iba nungji, nungso, nungben nungji, tali asenoki jangrabangra, Yisu anidaker. Aser Doctor Towns ya ashiba ka, ni bilemtetbaji, nenok Aortem yagi, arogo dak dang amanga shi, Yisu dak mamang ta shia liasü. Na? Angaji, mangaji aji. Arogo dak dang amanga shi, Yisu dak mamang. Iba nungji kanga dang tetezü aketba. Tanga tetsü aika lir. Ano Aorji, tongtibangsa tetenzüklen. Tang ya Aor joko küm 150 ajungtsüba ya amanger külen. Saka tetenzüklen. Asenoki reprangdangra bangla. Asenok Aorji, kanga community centered. Yimer külen ya Aor ni ajaki aotsü, ta na. Anenbanger, talenba ka, asenok ajakji, anenteper jajaba, Aorji yamaji lia aru. Ta asüba agi, temulung memiba kasa, aser Yisuji kechi aji junga mangateta kasa aika tetenzüklen. Tangar Aorji ni asentepi aotsü ta ser aji, sentepi aotsü, tenla agütsütsü, arogo i kechi inyaker, item ajak nungji, nübua agütsütsü, rongsen agütsütsü ta liaruba Aortem. Ta asüba agi, Doctor Towns ya ashibaji kanga dang shitak liasü. Nenok Aori arogo dak amang. Yisu dak masü. Aser iba yimyabaji tang tashi arudar ya. Tesamai ka nung. Ajak lenbo masü saka kasa tangatetba nungji asenok Aortemji arudar. Arogo ta asünangji. Aor lokti, tamanger lokti ta asünangji. Odang asenoki Aor. Na iba Tsüngremer sempet ta shitsü koka lir. Iba sempet kaji Tsüngremi asenok nem agütsü. Külem külemi alitsüba jangraba. Asenok küm 150 tashi jaja yonga arua kasa. Laishiba nung shia aliba ama asenok Aor tamangertem aika tamang nung kinü lir. Infants, babes ta ajar ibaji. Mezüng Korinti tapu 3 tukong 2 nungji, nenok Korinti nunger tang tashi mamatsü nang shimer to. Nenoki chiyongtsü temerang ya, mechiteter to ya. Kechiba sangla nenok tamang nungji tain makümer. Iba kasaji mesüka tanü, asenok Aortem aika, Aor tamanger aika, tenüng agidang amangba aser joko tamangbo amanger küm 20, 30, 50 ta arurji, tamang nung asenok kinü. Ta ibaji tanü asenok arogo nung mebilemtsü tulutibaji lir. Ta asünungbo koda ser asenoki, asenok tamangertemji tanela nung tain kümdaktsütsü. Ta asübaji asenok arogo nükjidong, mission nükjidong tongtibangtibaji tanü 2021 iba putu atema ya, ibaji asenok agenda nungji alitsüla. Tanela nung tain kümdaktsütsüla ta ser bangla Laishiba sayutsü. Pulpit nungi Laishibaji sayutsüla. Aser tesayur dang masü saka tangashir yagi laiji angatettsüla. Aser lai ashiba amaji asenok Khrista nütsüngtem tamangertem pui naka lir asenoki Tsüngrem oji anidaktsüla. Ta süra bangla asenok tamang nung tain akümtsü. Ta ibaji tata asoshi mezüngbuba asenok teinyaktsüji lir. Tamang nung asenok tain akümer makümer, ibaji koda metettsü. Iba nangji dang ni lai ka agütsütsü, lai tokong ka ta ser ni kü oji tanep idakji temer. Asenok Khrista nung tain süra bangla, asenok tamang nungji tain süra bangla, asenok nisung shiadak, asenok kibong shiadak, tanela tejangtem. Galatia 5:22. nungshia aliba amaji, tanela tejangtemji, asenok taküm shia nung, asenok kibong shia nung adoktsü. Aser ibaji melira bangla, koda aser iba ya adokdaktsütsü, ta asübaji sarasadema inyaktsüla. Iba nungji tazükba kanga nüngdaka lir. Tazükba ka meli dang asenoki, shi mapatemji dang inyaka jajara bangla, tanela jagi asenok dak mapa inyaktsü. Ta asünungji iba o ajanga Tsüngremi asenok maneni moajang, aser ni amanger, asenoki angashibaji dang masü saka, kechi angashir, ibaji mapa küma inyaktsü asoshi, sarasadema asenoki jajadi. Ta iba nungji kü oa temer.